Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Keén asó báiyain ókkol? Onorá beggún bála asó né? Añára furá Ruáingga bái boináin zeçé zeçé asé, Bormát óite, Bangladecót óite, bidecót óite, beggúnor montú ekkán perecanir mesej loiyarde, ar de asé duar rikuwes loiyóre onorár montú házir óiyum de. Toi aziya 2 tarík, 8 mac, 2026. Faille beggúne cíyar gorí diba, fottí ekzone hámaka yián gorí zaiba. Mor ekkán rikuwes. Ó mor Ruáingga bái boináin, onorár montú duar aros kiyólla gorómor hoilé, zibá añárár modde saf asé, rahmatullah alai, Moulana Zubair sáb, onorá fúinno yiántu hoddinor ibár bidiyo ókkol Facebookor mazé, YouTubeor mazé. Toi ibá de asé ehón bicí osustó, bicí ocúkor mazé, obostár mazé Sitagot bótti óiye. Toi ibá zudi añárár sáya, ibá zudi giyói dói tákile añárálla honó sáya notáibo ar. Zeéñtte néki onorá deikkó, uggúa uggúa boro alem ókkol Arkanottú uçí giyói, zibá de asé Tombazaror Fir sáb rahmatullah alai ibá giyói, baade de asé Górahalir zibá de asé Mondur Doinor rahmatullah alai accíl, ibá baade de asé lastik zibá de asé Monnamar Soidul Amin sáb Moulana rahmatullah alai ibá zettót duniyaittú giyói, héeñtte añárár Arkan guçá báñgiyóre tosnos ói giyói. E Arkanor Ruáingga beggún de asé decóttu hízorot gorí aziya 9 bosór, 10 bosór foijjonto Bangladecór bosóti gorá forer. Toi eçé aiyóre de asé zeéñtte RSO Alikin buli hoi báiye báiye maramari cúru ói giyói, héeñtte de asé masum ókkol mori zargói, ezzone ezzon larái gorár mazé eddái re eddái. Onorá deikkó, keéngorí de asé louwe laánot guragara baiccá óite beçiyain óite héinla de asé guli hái mori zargói de ottór mazé. Ezzon e kemfor manúic o kemfot zai no fare, e góror manúic o górot zai no fare, rastat boiçát tái no farer, héinla obostár mazé. Toi iín cánti hone ainné? Allar hókume. Iín de asé añárar Moulana Zubair sáb, zibá rahmatullah alai asé, Mohaddés sáb, ibáye ibár mehénnot loi zedún alem ókkol, ar de asé murubbi ókkol, héinla de asé añárar kessú neta ókkol loi, beggún loi miliyóre de asé, din rait no gúm zai, e kemottu o kemot, hé kemottu o kemot, duñri duñri beggúnoré, Bangladecór sorkaror dol óiyoré, manaiyóre de asé beggúnoré razi gorí, aziya de asé cántir sáte e kemfottú o kemfot beraitó zai faredde. Toi ibálla hámaka dua magiba báiyain beggúnor hañsé mui ekkán aziya bicí perecanir, ocántir giya loiyóre onorár montú házir óiyum de. Toi bicí ocánti lager, ibáttu ocúk óiye de yíanolla buli, onorá de asé faille beggúne ibálla ki dua magiba, ibá añárar maa bafottú aró, furá Ruáinggar maa bafottú aró bicí dhoóñr. Kiyólla, ibá duniyabi yó, akéreti yó. Éilla alem iín zailói báiyain, añárattú ar ettór alem nái. Ar uggúa alem asé de, ibá yó onorá sinó, Moulana Cobbir sáb rahmatullah alai, Allar mazé tokuwala banaiyé de héçe bútore Hozorot Abu Bokor Siddik rodiyallahu taala anhu dóilla dhairek. Héilla tokuwala zibá de asé Rabaillar Cobbir sáb hoó, ibá ehón bortomane táke de Leda kemfor mazé. Yar agottú ibá entehal óiye buli hoói nize bade elan ói gilgói. Héilla uggúa de asé Mohaddés sáb, ibá yó de asé óde óde mootor fotór mazé ibá yó biyaram loiyóre bicí deri ói duk fadde. Ibálla yó dua magiba, añárattú duwá alem asé, duniyai sine de héçe bútore, ziyán za híyat duniyar lidaror montú cidde de héçe bútore, añára Ruáinggar. Toi báiyain, hámaka hámaka beggúne Allattú ki dua mago báiyain, onorár hañsé rikuwes gorómor de mui, mui cóñço óileyo, onorár montú mui hóraf óileyo, onorá de asé Allar sáte Mohaddés sábolla, ar de asé añárar Mohaddés sáb zibá Cobbir sáb asé ibálla ki dua mago na onorá. Añárar sáya uçí zaiboi de báiyain, añárar bála sáya uçí zaiboi de. Allaye bála maincór zoriya duniyare kaim raikké de. Te onorár montú rikuwes gorí hóbor goinnóm, faile beggúne fottí báiyaindór hañsé zafan ekki cíyar gorí diba. Toi hóbor goinnóm báiyain, onorár montú arekkán hóbor ainnóm de, ze hóbor gán de asé ehón bicí tarife, bicí tarif gorí dó furai no fare de héilla. Everyone is doing for the Rohingya, but nobody consulting with the Rohingya. Nayok sára natok goré. Añárar problem, añára face goijjí, duk faiyí añára. Añárar loi honikka consult no gorí bóle tará decision lo. Never will get the solution. Zibá de asé añárar alem Soidullah sáb hoó ibár. Kiyólla zano né? Ibáttu duniyar mazé honó fohór nái. Gura fuaindor dháke zaile gura fuain, bura maincór dháke zaile bura manúic. Ettór uggúa añárar ehón sailé neta yó óiye. Toi íbaye ze hotágun Amerikar delegation aiccé de ottór mazé ze hotágun Bangladecór midiyar muúntu hoiyé, iín de asé tarife, mani tarif gorí furai no fare de héinla. Íbaye hokkán hotá hoiyé, iín de asé ehón duniyar mazé social midiyar mazé beci nam gorédde héçe bútore. Ki hotágun hoilé, íbaye de asé fotóma hotá hoiyé de, añárattú yó górbari accíl de manúic, añárattú yó tuáñrar dóil górbari asé, tuáñrar górbari di ki hoór de asé, añárar buk fari zagói buli ói hañdi uiththé. Arekkán hotá hoiyé de, añára de asé hái no fari, loi no fari, findi no fari, e decót aiccí de no. Añára nizor zannán, añár zannán hefazot óiballa, nizor zan hefazot ar imannán basaiballa Bormáttu Bangladecór mazé hijrot óiye de, terfalor zindigir mazé guzari de. Toi arekkán hotá hoiyé de, Malaysiaye Bormár loi hotá hoi Ruáingga de féler, héinla de asé oinno oinno onorá fúnor, añáráre de asé e duror mazé añára Ruáinggar lidar loi hotá no hoi, kissú kissú sorhare de asé, kissú sorhare de asé, Bormár loi hotá hoiyóre de asé Ruáingga dibo buli hoiyóre ekkán elan gorí félaiye. Toi yiánor babote de asé íbaye direct ki hoiyé fúinno né? Íbaye hoiyé de ki, onorá zará de asé Ruáinggare decót dibálla hoór, Ruáingga decór hálot onorá no zano. Hé decóttu añára aiccí de rasta hín añára siní de. Ar de asé hoctho yó buk goijjí de beggún añára. Añára Ruáinggar neta ókkolóre no hoiyóre, Ruáinggar ziín neta ókkol asé, iínoré no zanai, iínor loi honó hotá no hoi, Bormá loiyóre hotá hoi direct, hé durá Ruáinggare Bormát dibo hoiyóre hoó de yián de asé, feeling or mazé authorities sára feeling maijjé fán óibo, nayek nayeki sára natok goijjé fán óibo. Héen goríyóre de asé duniyar muúntu ekkán dhoóñr sebokor hotá hoiyé. Toi iín de asé ehón bicí namor hotá, bicí kúci laiggé hotágan, beggúne fosón goijjé de héçe bútore. Zetúan hotá hoiyé hétuan. Ar de asé ibá sailé one dhakilé onor muúntu lamat boiyóre hotá hoibó de héinla uggúa fohór sára manúic. Ar de asé mastor Mohibullah zibá accíl, ibáre yó duniyaye basí loil de, héçe uggúa manúic híba tó duniyaittú giyói. Híbar dóilla same to same, zibá de asé añárar kemp fundoror Moulana Soidullah sáb mastor ó, ibá héinla mikká ó manúic. Bicí bálar bútottu, alhamdulillah, ibálla bicí dua gorá foribó, bicí tarife kobul há de héinla manúic. Toi ibáye ze hotágun hoiyé, alhamdulillah, bicí kúci laiggé. Añára Ruáingga ókkol yó bicí kúci óiye hotágun fúni. Allaye de asé héinla maincóre añárar Ruáingga neta óile hámakká añára sóigan faiyum. Kiyólla héinla maincór dilor mazé honódin fas no táke. Hárottor mazé koumolla sóigan báfibo de héçe bútore beggúne respect goríba de. Yián añár torfóttu request táibo báiyain. Toi onorálla baiththá gorí hóbor guainnom. Onorá oinno dhoilla hotá aziya híballa buli hoiyóm buli hoi, kissúye ikká ikká hotá no hoibá. Toi hotá uwá eddúror mazé fúrai domor. Onorá mor fúañti céc forzonto fúinno de yiánolla cúkuriya. Beggúne dua goríba. Báiyain, ar zone fúni fare fán ki share gorí diba. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.